Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbis shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Terima kasih diucapkan kepada ahli jawatan kuasa Masjid Al-Amin Kuala Tatau di atas jemputan lah untuk program ini tadi. Jadi seperti kata Tuan Pengurusi tadi nak mendapat beri tajuk tazkirah sekali dengan kenalkan diri yang pun saya ada masalah. Aku yang lebih lah. Jauh lah terlalu lebih baik. Allahu Akbar. Okey. Narangkau awam Muhammad Hafiz. Aku boleh nilai lah Hafiz. Dan aku angnya bekerjaya sebagai salah seorang guru kafa mai peyatim Bintulu. Jadi bila menyebut anak yatim ya om, memang bila bersama dengan selau ya om, timbullah rasa bagaimana perasaan telau bila nahiak kesendirian lah. Kerana anak-anak yatim kan adalah insan yang teristimewa, yang perlu telau santuni, yang perlu telau ambil berat. Kerana anak yatim adalah insan yang perlu telau jaga bersama-sama. Mungkin lebih-lebih jauh ngak telau bakau malikon lo jumpa apa tu rasa. Yang penting kalamnya telau ingin mendengar tazkirah yang telah ada tajuknya lah, iaitu apa tajuknya Riau? Lupa. Rezeki yang halal menatijah keluarga. Oh, banyak gila tajuk. Rezeki halal menatijah keluarga bahagia. Membaik bahasa bayi maksudnya noang rezeki yang halal ya. Isa akan membawa kepada keluarga yang bahagia. Nah, yang dimaksudkan sebagai rezeki, pemahaman kita tentang rezeki banyak. Mengkaulan pesi rezeki yang adalah sen minat. Mun mai bai dembah minat sen. Mai BMC bai minat sen. Sebab dinahkan inahlah salah satu lawak jenaka ulun lah bai minat sen BMC. Bila telau mengecek dinah sekali cas kadang-kadang beratus-ratus kadang-kadang. Tapi inah lah orang pemahaman telau tentang rezeki, kita selalunya mengaitkan rezeki dengan duit yang banyak, harta yang berlimpah ruah, ya yang kita fahami tentang rezeki. Tetapi makna rezeki ini sangat luas. Tidak hanya ada dalam harta yang banyak, tetapi rezeki juga termasuk dalam kesihatan, kesejahteraan, isteri yang soleh-soleha, anak-anak yang baik. Ya pun termasuk rezeki juga. Si semestinya rezeki itu adalah dalam perkara melibatkan keuangan. Si semestinya. Jadi pemahaman tentang rezeki adalah bahagian yang paling penting dalam
akidah kita sebagai orang Islam. Sebab apa? Bila kita memahami hakikat rezeki, insya-Allah hidup kita akan bahagia. Kata Allah dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ma min dabbatin fil ard illa 'alallahi rizquha. Dan tidak ada suatu binatang pun di bumi melainkan Allah lah yang telah memberikan rezekinya. Jadi bila Allah mengapasi Al-Quran, segala binatang, segala hidupan mai bumi mai dunia telau pengak mukau pengak ketetapan rezekinya. Ini perkara pertama telau harus ingat. Jadi rezeki sudah pengak tatap pengak bisa akan buat. Rezeki tuan pengurusi al-qaina. Rezeki abangnya lakaina. Semua engkau pengak sukatannya, ukurannya, bila isa keluar, bila isa ku. Ini pengak Allah tetapkan. Ini yang pertama telah harus ingat. Rezeki adalah sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah. Jadi jaminan Allah kepada semua hamba-Nya tentang rezeki ini memperlihatkan keagungannya, keadilan dan keluasan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka sepatutnya kita sebagai umat Islam tadi yang beriman kepada Allah, kita harus meyakini apa yang sudah menjadi ketetapan Allah. Dan jangan kita hiraukan bisikan syaitan. Karena kata Allah dalam surat Al-Baqarah ayat 268, Asyaitu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsya wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan. Sesungguhnya syaitan itu menakuti kamu dengan kemiskinan dan menyuruh kamu berbuat kejahatan. Apa kejahatan yang dibisikkan oleh syaitan? Yaitu kita menjadi seorang yang kedekut. Kita rasa takut nak keluarkan sedikit harta kita untuk disedekahkan, untuk didermakan, ataupun untuk kita simpan pakai kita pelaburan untuk melakukan ibadah haji, umrah. Kita mau karena kita rasa takut aku nak keluar tu kelas sikit budgetku pula. Tapi padahal Allah sudah mengatakan rezeki itu sudah ditetapkan. Tetapi syaitan itulah yang menakut-nakutkan kita tadi. Kadang-kadang pernah sih kita terfikir, kita nangga seseorang ni tadi, rezekinya orang jimik lel. Jadi kau ulung siap, minat rezeki siap. Ayah saya pernah ada terfikir, kena sejak dari sonida. Padahal Allah sudah menetapkan rezeki setiap orang. Itu kerana Allah menjadikan kejadian yang seperti itu untuk menguji keimanan hamba-Nya tadi. Yang sebenarnya semestinya bilanya ada banyak harta, si bahagia. Yang banyak harta tadi semestinya bahagia juga. Ia adalah ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Quran Allah berfirman, dan sungguh kami akan berikan cubaan kepadamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, kematian jiwa dan buah-buahan, dan berikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Jadi ia adalah ujian Allah kepada manusia tu. Sebab ia ada kaya, ada orang miskin. Ia semua adalah ujian. Kekayaan pun akan jadi ujian, dan kemiskinan pun akan jadi ujian. Tetapi orang yang menang adalah orang-orang yang sabar, InsyaAllah. Kemudian
sifat harta tu juga nya si akan apa tu, si akan tetap pada sikit tempat. Ada masanya kelak harta yang pandai berpindah-pindah. So ya tadi ada suatu hari kita nangganya tu nang susah sekali. Tiba-tiba beberapa bulan, beberapa tahun selepasnya dia menjadi orang yang paling berjaya, yang memiliki banyak harta. Dia macam ni lagi karena sifat harta itu dia sentiasa berubah-ubah. Sebagaimana firman Allah dalam surat Ali Imran, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Dan masa kejayaan dan kehancuran itu kami pergilirkan di antara manusia. Jadi setiap apa yang berlaku di alam tu ada kalanya di atas, ada kalanya di bawah, ada kalanya berjaya, ada kalanya gagal. Ia semua adalah sudah menjadi sunnatullah ataupun ketentuan Allah tadi. Kemudian di dalam ayat yang lain dalam surat At-Talaq Allah berfirman, "Sayaj'alullahu ba'da usri yusra." Allah kelak akan memberikan kelapangan sesudah kesempitan. Maksudnya bila dah susah pasti akan jadi senang. Nyasi selama-lamanya susah. Ia pun adalah bahagian daripada sunnatullah tadi, ketentuan Allah. Si semestinya nya tadi langgar susah aja si akan ada suatu masa Allah akan memberikan kesenangan padanya. Yang penting kita sabar. Ya, yang penting sekali kerana kita harus yakin rezeki itu sudah ditentukan oleh Allah. Nah, macam ni pula mun ada orang jahit tadi. Jahitnya na'udzubillah, nang si terpadah-padah lagi. Tapi tetapnya berjaya, tetapnya malahnya makin kaya lagi. Ayah macam ni pula. Sampai kan kita pun kadang-kadang jealous. Ini jahit bang, punya kaya. Hanya macam tu. Dia sebenarnya adalah salah satu yang dinamakan sebagai istidraj ataupun tipuan. Kenapa? Semakinnya diberikan kesenangan, nya akan semakin jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi akhirnya ketika sampai suatu ketika Allah akan menarik nikmatnya sehingganya jatuh bagaikan tersungkur. Betapa bahayanya bila dilalaikan dan kita lupa dengan Allah. Jadi ya yang dinamakan sebagai istidraj tadi. Berhati-hati kita. Tamadah aku solat, aku banyak jual tanah tu macamnya. Jangan. Kadang-kadang ia boleh jadi istidraj. Berhati-hati karena Allah yang maha hebat perancangannya. Dalam hal mencari rezeki, Allah memerintahkan kita. Siklah Allah tadi menyuruh kita menunggu aja. Tunggu aja kelak rezeki gugur situ. Si ada, tetap kita berusaha untuk mencarinya. Karena ia adalah sebahagian daripada usaha. Yang dinamakan usaha nyasi akan bertentangan dengan qada dan qadar. Qada dan qadar tu maksudnya takdir lah. Ada takdir baik, ada takdir yang buruk. Jadi usaha tetap kita laksanakan. Kerana daripada usaha tadi Allah akan memberikan ganjaran rezeki. Maksudnya macam ni, munya berusaha dengan lebih, dia dapat lebih. Munya sikit-sikitlah. Tetapi rezeki ya tetap ada. Cuma seberapa banyak usaha kita tadi untuk mencarinya. Ada seorang ahli hikmah mengatakan macam tu. Yang dinamakan rezeki pun ada ilmu untuk mendapatkannya tadi. Orang yang pandai pergi panau jin lah kah, yang buai jin jamah kah, misal ko pandai lah kaina.
Bisa berusaha lah, beritahu sendiri, musa minat kalaknya, musa jika menel jimit lelah kalaknya. Inilah yang dinamakan usaha untuk mendapatkan rezeki ni. Tidak hanya kita tadi cuma duduk je di rumah, apa pula tek, nunggu rezeki datang. Pandai juga rezeki untuk rumah tek. Si mungkin kita tetap disuruh berusaha. Ya dinamakan sebagai usaha, kemudian kita tawakal lah. Kita ada usaha hati, aku dah ada macam tu, kerja aku dah macam tu, aku tawakal lah. Mudah-mudahan daripada pekerjaan aku tu Allah memberikan aku rezeki yang banyak. Tawakal tu si lah bermaksud okey, kita duduk kerja tik, maksudnya duduk tawakal aku tu tunggu rezeki datang. Si tawakal ya sesudah kita berusaha. Ya intimakan tawakal. Seperti mana kata Ibnu Qayyim rahimahumullah, tawakal merupakan sebab paling besar yang dapat mewujudkan keinginan dan menghindarkan apa yang tidak diinginkan. Barang siapa yang mengingkari sebab musabab, maka tawakalnya belum lurus. Tetapi kesempurnaan tawakal adalah tidak tertumpu kepada sebab dan memutus keterkaitannya, yaitu hati kepadanya. Jadi hatinya terkait kepada Allah bukan kerana asbab, sedangkan badannya terkait pula kepada sebab itu tadi. Maksudnya macam tu, nya bekerja dengan harapan untuk mendapatkan rezeki. Berapa-berapanya dapat, ya terserah kepada Allah untuk memberikannya. Yang dimaksudkan dengan tawakal, bukan duduk aja nunggu si bekerja. Ya bukanlah yang dinamakan kita bertawakal untuk mendapatkan rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian berkenaan dengan rezeki juga tadi, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita untuk mencari rezeki. Di dalam sebuah sabdanya, ma akala ahadun ta'aman qattun khairan min ayyakula min amali yahdihi. Tidak ada seorang pun yang makan makanan yang lebih baik daripada hasil usaha tangannya sendiri. Maksudnya apa? Makanan ataupun rezeki yang kita peroleh daripada usaha kita, ia adalah yang terbaik. Yang terbaik daripada hasil titik peluh kita tadi, daripada hasil kita pergi ke laut, daripada hasil kita pergi ke kebun, dapatlah dijual. Kemudian daripada hasil jualannya tadi, ia adalah rezeki yang first quality. Si dapat ditandingi karenanya daripada hasil pernah lelah kita. Jadi jangan pernah kita merasa rendah diri dengan apapun pekerjaan halal yang kita lakukan. Jangan kita membanding-bandingkan apa yang kita dapat dengan orang yang lebih berkemampuan daripada kita, karena masing-masing ada jalannya. Ya tadi kelebihan orang yang mencari rezeki, apa yang didapatnya tadi adalah sesuatu yang sangat baik. Kemudian dalam surat Al-Muzammil Allah berfirman, wa akharuna yatribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Dan orang-orang yang berjalan di muka bumi mencari sebahagian kurnia Allah, dan orang yang lain lagi berperang di jalan Allah. Maksudnya di dunia kita tu masing-masing ada caranya. Ada orang sebahagiannya mencari rezeki dengan cara masing-masing. Namun kita di situ kita pun tahulah, ada yang jadi nelayan, ada yang kerja government, ada yang kerja bertanam dan macam-macam lagi. Kemudian Luqman Al-Hakim
pernah memberikan wasiat kepada anaknya dengan mengatakan, "Ya bunayya, wahai anakku, jadikanlah usaha yang halal sebagai penolongmu dari kemiskinan, kerana tidak ada seorang pun yang miskin melainkan ia tertimpa 3 hal. Hal yang pertama itu lemah agamanya, kemudian lemah akalnya dan hilang kehormatannya. Bahkan lebih teruk lagi, yaitu orang lain pasti akan meremehkannya." Jadi ia adalah akibat daripada kemiskinan. Agamanya jadi lemah, kemudian akalnya pun lemah, karena kemiskinan menjadikannya berada dalam keadaan yang terdesak. Akhirnya berlakulah bermacam-macam perkara yang tidak bagus. Ada yang sanggup melakukan kecurian, ada yang sanggup merompak, dan bermacam-macam perbuatan lagi yang sangat tidak bagus. Itu yang terjadi apabila kemiskinan ini menimpa seseorang insan. Kemudian lemah agamanya. Maksudnya apa? Ketika lemah agamanya tadi disebabkan kemiskinannya, terpaksa terus-terusan mencari sumber pendapatan. Akhirnya ia semakin jauh daripada agama. Disebabkan Sayyidah Masa terpaksa pula 4 kerja dalam sehari untuk memenuhi keperluan hidup. Kemudian orang akan meremehkannya. Meremehkannya tu maksudnya orang akan pandang rendah. Oh, kau tu kurang berada, kau tu bukan level lagu tu. Jadi ialah tadi angkara daripada kemiskinan. Maka kita dianjurkan untuk berusaha semampu kita untuk mendapatkan rezeki yang halal, karena ialah yang terbaik. Kemudian dalam rezeki itu juga kita harus ingat, si akan terlepas daripada perkara-perkara yang haram. Rezeki yang haram tu yang membawa kepada bermacam-macam perkara yang tidak bagus. Antaranya kata Rasulullah SAW di dalam sebuah hadis, seseorang mendapatkan harta haram lalu menginfakkannya, maka tidaklah harta tersebut diberkati. Tidak pula bersedekah lalu sedekahnya akan diterima, dan tidaklah ia meninggalkannya di belakangnya, melainkan semakin mendekatkannya ke neraka. Sesungguhnya Allah tidak menghapus keburukan dengan keburukan, tetapi Allah menghapus keburukan dengan kebaikan. Jadi harta haram tu bahaya. Sekalipun kita madah dek, tu harta aku dapat tu aku nak sedekahkan. Bila disedekah, takutnya si diterima sebab daripada sumber yang haram. Berhati-hati. Betapa pentingnya kita menjaga kebersihan rezeki itu. Berat tu rezeki yang kita si jaga dengan benar boleh menjadikan amalan kita si diterima, terutama sedekah. Kemudian apa lagi? Munya menginfakkan. Menginfakkan tu maksudnya yang memberikan kepada seseorang ataupun sesebuah lembaga untuk dijadikan sebagai dana. Ya takut juga dia munya daripada sumber yang haram. Takut harta yang diinfak tadi nya si diberkati. Bila si diberkati itu boleh jadi macam-macam masalah yang kita si dapat jangkakan. Jadi berhati-hatilah dengan barang yang haram. Kemudian antara akibat juga daripada kita memakan harta yang haram ataupun barang yang haram adalah doa kita akan si diterima. Karena apa?
Dahlah kita tadi memakan rezeki dari jalan yang haram, kemudian masuk ke perut kita harta yang haram, kemudian dah masuk ke perut kita jadi darah, jadi daging. Akhirnya seluruh badan kita tu terdiri daripada sumber-sumber yang haram. Kemudian kita minta lagi pada Allah, ya Allah, berikanlah aku kelapangan harta, berikanlah aku tok, amin. Tapi sedangkan kita tadi seluruh badan kita terpalit dengan barang yang haram. Macam ni, tergamakkah kita untuk meminta kepada Tuhan yang Maha Suci dalam keadaan kita menghadapnya tercemar dengan harta yang haram di badan kita? Jadi maksudnya doa kita akan diterima. Pada suatu hari, kata Rasulullah, ada seorang lelaki yang berpakaian compang-camping, kemudian rambutnya si teus. Tiba di suatu tempat, dia pun mengangkat tangan ke langit lalu berdoa, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb. Sedangkan kata Rasulullah, segala yang dipakainya tadi dan apa yang dimakannya adalah barang yang haram, maka Allah tidak akan menerima doanya. Ya mungkin kadang-kadang kita terfikir, kena doa aku tu lambat. Kita boleh cek balik macam ni sumber rezeki itu. Betapa Islam sangat menjaga kesucian harta. Sampaikan soal rezeki pun Allah sampai memberikan amaran supaya jangan menggunakan rezeki yang haram. Baik. Okey. Berkenaan dengan rezeki itu juga ada beberapa amalan yang kita boleh lakukan untuk menambah rezeki kita. Ada amalannya. Islam tu nyasik membiarkan kita dalam keadaan susah-susah, keadaan tertanya-tanya. Macam ni untuk dalam rezeki tu kadang-kadang susah nak cari, kadang-kadang sikit aja. Macam ni cara aku nak tambah. Islam berikan penyelesaian. Ya kehebatan agama kita ni. Ya si hanya datang memberikan petunjuk, tetapi datang sekali dengan penyelesaian. Si ada masalah yang Islam si dapat selesaikan, pasti ada jalannya. Apatah lagi dalam masalah rezeki, ada beberapa amalan yang kita boleh pulang. Yang pertama, amalannya adalah dengan beristighfar. Kata Allah dalam Al-Quran surat Nuh, maka aku katakan kepada mereka, faqultustaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran, mohonlah ampun kepada Rabbmu, sesungguhnya Dia adalah Maha Pengampun. Nescaya Dia akan mengirimkan hujan kepadamu dengan lebat dan memperbanyakkan harta dan anak-anakmu, dan mengadakan untukmu kebun-kebun yang di dalamnya mengalir sungai-sungai. Jadi istighfar nampak je simple, astagfirullah, astagfirullah, tapi nya pun fadilat tadi sangat besar. Dalam sehari berapa kali kita istighfar? Dalam solat kan berapa kali? Setiap solat yang kita laksanakan kita istighfar. Kemudian kita istighfar. Jadi di siang tadi kita sudah melaksanakan amalan beristighfar. Mendapat kata Rasulullah, Rasulullah tu istighfar dalam sehari yang lebih daripada 70 kali. Maksudnya tadi mendapat olahlah banyak lagi, kerana ia akan menjadi sebab kepada Allah membuka
rezeki kepada kita, menambahkan rezeki kepada kita. Ya, fadilat istighfar tadi, betapa besarnya fadilatnya. Rugilah kita semualah, mendapat rajin-rajin lah solat supaya kita dapat beristighfar. Munsik dalam solat pun, ketika kita driving, ketika kita tengah tunggu jurang kita dilaikan tu tak sangkut tu istighfar pun boleh. Si ada masalah, yang penting kita laksanakanlah istighfar tu. Kemudian kata Rasulullah, man aksara minal istighfari ja'alallahu lahu min kulli hammi farajan wa min kulli diqin makhrajan wa razaqahu min haitsu la yahtasibu. Barang siapa memperbanyak istighfar, maka Allah akan memberikan kelapangan daripada segala kesusahan, jalan keluar dari segala kesempitan, dan memberikan rezeki kepadanya dari arah yang tidak disangka-sangka. Jangan heran pula bila kita dah mengamal istighfar tu, tiba-tiba dapat rezeki yang kita si pernah terfikir. Jadi usahalah kita beramal dengan istighfar. Jangan kita musahari lebih daripada 70 kali. Kita boleh mula 100 kali sebagai amalan kita. Kemudian yang kedua, kita perbanyakkan silaturahim. Allah berfirman di dalam surah Ar-Ra'd, wallazina yasiluna ma amara Allah bihi ayyusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Dan orang-orang yang menghubungkan apa-apa yang Allah perintahkan agar dihubungkan, dan mereka takut kepada Rabb-nya dan takut kepada hisab yang buruk. Kemudian Nabi bersabda dalam sebuah hadis, barang siapa yang ingin dilapangkan rezekinya dan dipanjangkan umurnya, maka bersilaturahim. Maksudnya kita selalulah menghubungkan hubungan silaturahim di antara kita. Ia akan menjadi penambah rezeki kita. Silaturahim itu maksudnya kita sesama saudara untuk menjaga persaudaraan kita. Jangan kita terprovokasi ataupun kita senang-senang aja dietik oleh orang luar supaya saling masing-masing kelahi. Jangan. Kita jaga silaturahmi kita tadi. Karena dengan silaturahmi kita kenal banyak orang. Kemudian kita akan ditolong oleh orang. Ya, yang pentingnya silaturahmi ini. Kemudian yang ketiga adalah jangan lupa selalu berdoa. Doa itu adalah silahul mukmin ataupun senjata orang-orang mukmin. Jadi dengan berdoa juga pun akan memberikan kita tambahan rezeki. Karena kita minta pada Allah, bukan kita minta kepada sesuatu yang lain. Karena kadang-kadang ada orang minta rezeki itu hanya mula jamuan maksudnya ada ayam panggang, kadang-kadang bulu kuning, telur rebus, kemudian pergi ke sebatang pokok Mekah di Sia, berharap kalau ada sesuatu yang membantunya tadi, macamnya. Jadi daripada rezeki itu tadi, yang pertama, hindarilah rezeki yang haram. Jaga rezeki ya, dapatkan secara halal. Karena mun kita pun si menjaganya, jadi keluarga kita pun akan terkena juga karena memakan daripada sumber yang haram. Kesian. Kata Allah, peliharalah keluarga kamu daripada api neraka. Takut api neraka yang tadi memakan ahli keluarga kita. Jadi jaga. Kemudian seterusnya kita harus mengamalkan amalan-amalan penambah rezeki tadi, yaitu istighfar, kemudian menghubungkan silaturahim,
Kemudian kita selalulah berdoa, memohon kepada Allah agar diberikan rezeki. Ya, boleh jemaah sekalian, masyarakat muslimin, insya-Allah. Jadi jangan sama-samalah kita saling mengingat, sama-samalah kita saling menjaga di mana rezeki kita tu datang. Okay, kita sambung sedikit lagi berkenaan dengan amalan tadi. Selain daripada yang pertama, yang tiga-tiga tadi, istighfar, kemudian menyambungkan hubungan silaturahim, berdoa. Amalan yang lain juga yang kita boleh lakukan adalah melakukan haji dan umrah secara berurutan. Maksudnya apa? Rasulullah SAW bersabda, tabi'u bainal haji wal umrati fa innahuma yanfiyanil faqra wazuba kama yanfil kiru hayasal hadidi wadhahabi wal fiddati walaysa lahu sawabun dunal jannah. Lakukanlah haji dan umrah secara berurutan, kerana keduanya boleh melenyapkan kemiskinan dan dosa, sebagaimana bersihnya kotoran daripada besi, emas dan perak, dan tidak ada balasan baginya kecuali syurga. Jadi melakukan umrah dan haji secara berurutan tu pun menjadi salah satu penambah rezeki kita. Karena orang yang melaksanakan haji dan mendapat haji yang mabrur, balasannya tiada lain melainkan syurga. Ya, kelebihan orang yang menunaikan haji tadi. Karena kita pun boleh melihat bagaimana orang yang pergi haji yang melaksanakan segala rukun-rukunnya tadi dalam keadaan kadang-kadang bersusah payah. Kita boleh nanggap ada yang pergi haji naik kursi roda, ada yang pergi haji dalam keadaannya sudah terlalu tua. Jadi balasannya mendapat haji yang mabrur, si lain, si bukan, hanyalah syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kelebihannya tadi. Kemudian umrah. Jadi lakukan secara berurutan. Berurutan itu maksudnya mendapat dalam dah pula haji tadi, pula pergi umrah, macam ya, secara berurutan, karena fadilatnya yang sangat besar. Kebetulan kita pun ada juga saudara kita ni, daripada ada 40 Ustaz Aris. Mun ada yang nak merujuk pasal hal-hal umrah ataupun travel tu, bolehlah merujuk kepadanya, insya-Allah. Ya tadi. Kemudian yang terakhir, yang benda tu yang kita biasa pula, iaitu kita berinfak di jalan Allah. Kita bersedekahlah. Kita bersedekah. Karena apa? Kata Allah dalam surat Saba ayat 39, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin." Dan barang apa saja yang kamu infakkan, maka Allah akan menggantikannya, dan dialah sebaik-baik pemberi rezeki. Jangan takut kita nak memberikan sedekah. Jangan takut kita nak menolong orang, karena Allah akan menggantikan yang lebih baik daripada yang kita beri. Cuma kita harus ingat, bila kita nak bersedekah tu, pastikanlah beri sedekah yang terbaik. Jangan kata orang nak bersedekah beri duit RM1 yang dah koyak masuk dalam tabung. Kena si masuk yang bagus tadi, yang baru keluar daripada mesin tadi. Berilah yang terbaik, karena kita sedang memberikan infak di jalan Allah.
Jadi bila di jalan Allah tu berilah yang bagus. Mu dapat RM20, 100 kah, 20 kah. Karena kita mengharapkan keredaan Allah. Tentang balasan daripada Allah tadi, ganjaran daripada Allah, ya kemudian kita kedepankan dulu rasa keikhlasan kita. Kita sedekah tadi kerana Allah Ta'ala, bukan kerana apa-apa. Yalah yang terbaik, yalah yang the best. Sekalipun kita memberikan harta kita tadi, Allah pasti akan menggantikan dengan yang lebih bagus lagi. Jangan kita takut. Ia adalah salah satu rahsia kenapa ada orang bersedekah menjadi kaya. Jangan lepas tu pula semua duit masuk ke tabung masjid. Pasal gigit jari Pak, lepas tu jangan. Dan kita pun bersederhanalah kemampuan kita, ya, yang dimasukkan oleh Islam. Jadi dunia tu memang macamnya. Kadang-kadang kita di atas, kadang-kadang kita di bawah. Kemudian kita lihat ada yang miskin, ada yang kaya. Ialah sifat dunia. Jadi ketahuilah wahai saudaraku sesama muslim, jika usaha mencari rezeki itu dilakukan dengan kita mengorbankan akhirat kita dan mengorbankan apa yang menjadi kewajiban kita, maka rugilah kita. Dalam kita mencari rezeki itu pun hendaklah seimbang. Jangan kita nak betul-betul nak mendapatkan hidup yang lebih baik tadi, kita bekerja siang malam sehingga melupakan kewajiban kita kepada Allah. Rugi kita. Memang dunia kita dapat, tapi akhirat kita terlepas. Pastikan kita lakukan dengan secara seimbang, kerana kewajibannya yang lebih utama. Jadi dunia selama umur kita masih ada, selama kita tu masih diberikan nafas oleh Allah untuk menjalani kehidupan, selagi ialah rezeki kita masih ada. Jadi bila dah mati, rezeki dah habislah. Ya je. Selagi kita masih bernyawa tu jangan takut. Rezeki kita masih ada. Nun Allah pasti akan berikan kepada kita. Ialah ketetapan Allah tentang rezeki tadi. Jangan kita pernah merasa bimbang dengan sesuatu yang telah Allah tetapkan untuk kita. Bila Allah dah tetapkan untuk kita, memang tetap ada, dia si akan hilang. Rezeki kami si akan berpindah kepada Tuan Pengurusi. Macamnya, dia si akan macamnya. Pasti tetap ada, setiap orang ketetapannya masing-masing. Jadi semoga apa yang disampaikan pada malam tu dapatlah memberikan kita kefahaman, memberikan kita perenungan bahawa rezeki adalah di tangan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita akhiri tazkirah kita dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.